miks me tulime siia kaunisse lõunakeskusesse shoppama, on sellepärast, et nende sünnipäeva teema on värvilised, ei, erksad outfitid. Ja me tulime endale lahedad outfit otsima. Mina olen väga pettunud, et see Astri kohvik, kus see pannkooke pandi kinni. See vist näeta, jah. Paneme kõik need. Ja saimegi endale outfitid valmis, vaadake kui ilusad. Tere, ma kaotasin nädala aja jooksul 3 huulepalsamit ära. Ja ma isegi ei hakka uutustma, sest ma kaotan ära nüüd. Meil on nagu mingi 10 naist oleks ühes majas. Meil on siin kärg pereõhtusöögid. Me tulime täna siis Ketrinile värvilist outfitte sebima. Vaadake, meil on Ketriniga matchivad outfitid. See pood on ju tehtudki selle meie peo jaoks. Me õppisime nii palju siin täna, kas teie arvate kaasa? Ja nüüd me premeerime ennast, sest me ikkagi õppisime nii palju. Ja me läheme bubble teesse. Ma räägin see out. Vau! Mu vlooge vaatama. Õppimise hours. Osad teist võibolla mäletavad mu legendaarset ratast, mu sügise vlogidest, mis on väga kõtki. Ja ma sõitsin sellega kogu aeg vastu posti. Hello. Igalahes ma lähen nüüd sellel aastal esimest korda rattaga kooli. Ma kontrollisin just oma pidurid üle, nii et vaad välja ja need töötavad veel vähem sügisele. Tere, me oleme jõudnud siia Delta Maija. Meil on mõlemal olnud väga huvitav päev, sest see on olnud kaootiline. Minu päev algas siis niimoodi. Et ma mõtlesin, et ma lähen rattaga kooli, aga siis mul oli kett maha tulnud ja ma ei oska seda tagasi panna. Siis ma jooksin bussi peale, siis ma jäin 1 minuut hiljaks, ma ei ole never kooli hiljaks, siis ma jäin 1 minuut hiljaks täna. Meil käib endiselt see projekt, kus me hängime youtuberitega, hängi teeme uurime youtuberite keelt. Nii, ja siis meil oli Maria Rana millega interviu, mis kestis 2 tundi ja see oli väga põnev. Sa tuud, sul on aega. Hello! Me käisime just soome keele tunnis õues puid õppimas ja ühel kursakal oli koer kaasas ja ta oli nii armas. Ma ei tea, kas ma näitsin teile, meil on siin, meie instituut sai palju raha üks hetk ja siis ehitati siia sellised ruumid, siin oli varem tühjus. Ma jõuan alati 3. korrusele ja ma olen nagu pettunud, sest see ei olegi 4. korrus. Fit life. Mis seal praegu otse paistab? Hello! Ma üritan mäest alla rattaga kõndida. Ma käisin just väga huvitaval koolitusel, mis oli majas, kus ma sündisin. Ma vastasin, et meie koolis 4. korrusel on selline käik, kus saab tüdrukute vetsust poiste vetsu. Maarjal on homme sünnipäev ja meie lähme siis täna kuskile maa. Kuhu me lähme? Leivaku lähedame. Kuigi maakodus. Kuskile maakolkas. Okei, väga armsesse maakodusse lähme siis tähistama seda. Ja praegu me suundume Prismasse, et Maarjale muumi tassiast. Siin on nii lahe see California vibes, kui siin oleksid palmipuud vaata. Ma olen jälle siin Prismas ja siin on reaalselt tunne nagu Soomes oleks. Seal on samasugused tühjad letid pooleldi. Mida me otsime? Kommi, šokolaadi? Maarja meeldis, et vaata need... Mis need on need südamega, aga ma ei tea, kas need hõiad. No idea, what you're talking about. Nii, oleme muumid asjahil. Vaadake, need tulbid matchivad selle kruusiga. Me oleme vist natukene eksinud. See tuli lampist 10 minutit juurde meie teele. Aga tore! Toredad seiklused! Reaalselt, me oleme samas kohas, kus me just olime. Nagu me tulime siit samas kohas. Me tegime mingi ringi peale ja nüüd me oleme siin samas kohas. Tere, ma lähen nii värvilis asja. Kas on see ring, mis me... Jaa, me läksime siit niimoodi. Või kohaliku noorukid! No, tšau! Me oleme jõudnud siia lõunamaa metsade vahele. Nii tore, siin saab karjuda. Ma olen ära trööpand ennast. Nii armas koht. Tere! Tere! Mina ei lähe. Nii armas!
joogi hetked. Ma olen siin pannud ingverit, laimi, sidrunit, maasikat, mustikat. Nii, ma nüüd õpetan teid. Nii. Käib nii, jah. Ma oleks siin ammu special vegan meaderi. Sa siia sooja ei taha panna või? Me paneme oma baari varsti püsti. Mulle on lõrnikuks või? Me oleme nagu muumiauru lugudes. Oma laternaga käime siin kell 3 öösel vetsus. Hea tööd, tibulipuud! Tere hommikust kõigile! Ma magasin siin akna sees. Oota. Me olime eile öösel ja see mingi kella 2 seal tünnis, siis vahepeal hakkas vihma tibutama, aga see oli nii mõnus. Nämma! Ja jõudsime peksupealinna Räpinasse! Peksupealinna! Ma ei tea, mida selle kohta öelda. Mis pealin see on siis? Ma ei tea. No siis paneme peksupealin. Näed, siin üks juba tuleb tülinori. Kuna peal ei jaksa. Sa soovite ka pitsakoobid, koid? Nii armas traktor! Tere hommikust, me oleme jõudnud siia Prismasse. Täna on meil roosad värvikombinatsioonid. Oi, aitäh! Nüüd kui mina tulen õue on paike läinud, ma mõtlesin, et ma tulen päevitama siia. Järgmine emade päeva tähistamine. Me oleme jõudnud mu vanaema juurde. Vau! Tulime siis siia Vansi soodukase. Tervitusi Kalaranda! Vaadake Vans featuring Vakstor. Tere õhtust kõigile! See kord ei olegi tere hommikust. Täna on siuke fun neonpidu, kuhu me ei lähe, aga ma mõtlesin, et ma mainin ära, et see on täna. Ja siis me lähme vist hoopis kuskile mujal, aga ma ei tea veel kuhu, nii et tuleb järjekordne kaootiline vlog. Thanks, et mind ka peale. Impulsiivne match! Jaa, mitte midagi. Täis jääd, siis sinaga saavad. Üle 80. Nii, me pidime varakult koju minema, sest homme kell 10 on loeng. Ja olso meie kell. Ma ei tea, kuhu poole see kell tuleb, aga... Head sõitu! Oh, mis te... What did you die though? Keegi ei surnud ära, nii et kõik on väga safe! Kui jääb uks ikka, aga... It's a sign! Hello! No tervist! Appi! Siin pole ammu olnud! Mul on probleem, et kui õues on nagu siuke ilm, siis mul on vaja värviline olla. Nii lahe outfit! Nii lahe see! Aga mul on disco pants, ma ei ole neid näidanud oma disco pants, aga need on väga lahevad disco pants. On see mu esteetiline retik. Iga tahes ma käisin Elvas vanaisa vaatamas ja siis me lähme nüüd sünnipäevale kuskil Otepääle vist. No ei nii jo. Iga tahes. Turvavööd ilusti peale. Ja minek. Saate aru, valge ei ole mitte kõne, kus vaatamada. Meid pandi juba siin poes jooma, me jõuame vaadake. Nii ilus on see Lõuna-Eesti maastik. Mäpsi järgi oleme kohal. Seal vahepeal ka ühte punkt. Me oleme eksinud. Nii tore. Variant on siit samas seda teed pidi minna, siis siin on üks punkt, mis on võimalik asuga. One eternity later. Me oleme ikka veel eksinud paida või väike update teile. Kõigi vastu ka meile. Õnneks ühel peol peremehel on siis snapmap see, siis selle järgi meie lähme praegu. Nüüd me lähme mingi lambi talu juurde, sest me ikka veel ei leia õiget kohta. Vaadake, seal on mitsu! Hello! Go, Ketrin! Noo, kui ta läks? Ei tea, jah. See mees ütles, et siin kandis seal olid ühte kohtaga talu. Oi, kas jõudsimegi kohale? No, Raiver, jääs 40 minuta. Ei, kui me pargime? Tere, Marto! Jako! Kes sina oled? Me tulime siis
päevakangelasele lilli tooma. Nii, mina annan selle siis nagu ma aru saan, jah? Soun! Meil on head tingit! Oi, päevakangelane! Ma tõin sulle lille! Professionaalsed kokteili hetked. Vaadake, need on jäätise kokteilid alkoholiga, mis Marta ise valmis meisterdas. Need on mega head. Ma panen siia selle retseptiga. Nii, see on siis minu järjekordne vegan kokasaade, nagu on valmimas. Oho. Pildistamise hetked. Me vaatame nüüd Eurovisiooni siin kollektiivselt, et keegi ei vaata. Reaalselt vaadake, kui ilus siin on. Olsa meil käib Eurovisioon Eesti vist praegu laulappa. Appi võpinad! Need on need meie aja klubi laulud vaata. Reaalselt mäletan, kuidas me sellega klubist tänkisime. Oleme jõudnud Otepääle. Tere, me oleme jõudnud siia Kelli aeda jälle. Ja ma tahtsin teile oma outfiti lihtsalt näidata. Kellil on ka ilus outfit, suvine. Meie siin õpime, seal valmib meie toit kogu kärg perele. Ja siin käib natuke kohutav saade. Ja mina pean siis seekord Maria Rannavälja interviud transkribeerima. Siin on 17 lehekülge teksti. Nii tore! Tervist, ma pole oma blooginud jälle. Iga klipp algab sellega, et tere, ma pole oma blooginud. Ma sain töö jälle. Ma hakkan mentornaudis TikTokke tegema. Ma juba tegin seda nagu mingi 2 kuud, aga nagu praktikana. Nii et nüüd see on mu päris töö. Kes oleks arvanud, et TikTokile tegemisest võib töö saa? Ma olen nii hyped, sest mul oli just selle nädala kõige stressi rohkem aine sai läbi. Also, me pidime täna viiele miinusele minema, mis on Kaubamäe parklas. Aga siis ma sain teada, et see pilet on 25 euris. Ma olin nagu, oh hell no. Oh wait, ai, see oli homme kohtis mitte täna. Aga kaubas on minu silm ja kevad on käes ja... Minult head palad! Me suuntume nüüd turundusklubi Brallele. Ja ma pidin minema rattaga, aga siis vihm hakkas sadama. Ja nüüd päike paistab. Me jõudsime finaali kuidagi. Mitu läbi sa olid teise koha Beerpongi võistlusel? Hakkame siis järjest alla. See on ta mingi uus raak, kõige uued raamat. Nüüd me läheme kuulsusega kokku saama. Minu väga suure iidoli ka, kes on genialistide solist. Me läheme temalt ratast varastama. Ei, me läheme ratast laenama. Mul on nii huvitav elu, nagu te näete. Tulge kõik siis sügisel turundusklubisse, sest mina olen sisetiimi juht, ehk siis ma korraldan pidusid. Vaadake, kui ilus supilinn on. Me saime nii laheda ratta. Ma tean, kuidas ma sõidan. Vau, see töötab. Innovaatilised leiutised siin. Meil siin üks nädal vahetus juba oli see retsept, aga teeme uuesti selle retsepti. Proovime uuesti telefonu, see vist tegelikult oli seal ka kuski. Tervist kõigile! On kätte jõudnud laupäev. Ja ma sain just 2 koostööpakki kätte. Väga interesting. Ja täna on siis Ketrini lahkumispidu. Ketrini läheb meil 3 kuuks Ameerikasse. Ja täna me peame väikse pralle maha. Ja minul ja Kellil on siis luuletus ette valmistatud. See on low-key kohutav. Me otsime siis enda esituse jaoks parukile.
Neiu Ketrin. Võta paljaks. Nii, ja siin me võtame siis kohe kilo, 5 kilo sibulat. Gurmee õhtusööki hakkame siis täna küpsetama ja vaadake seda pauguvillina. Siin on meil õhtusöök. Meil on siin väiksed saunaõhtud, nagu te näete. 3, 2, 1. This is Finn's trummipõrin. Palju õnne sulle, kallis Kelli. Siin. Sõbraks me ju alles saime, aga juba sa lähed raibe. Meid see ikka meeles pea, kuigi mehi palju seal. Ma ei tunne sind küll kaua, aga valmis kaevan sulle hava. Kui plaanid sinna jääda kauemaks, ole mureta Ketrin, seda me sulle ei andestaks. Tere hommikust kõigile! Me suundume kohe Kelli juurde. Siin on viinamarjad, mis me tõe sünnipäevaks kingime. Ja šampus! Vaadake, meil on siin aias ilusad tulbi kasvandused. Nüüd me hakkame Kellile tulpe lõikama. Vaadake, kui ilus lillegi. Vaadake, mingi malts kasvab siin. No nii, jõudsime kohale. Tšau! Palju õnne! Näita palun neid lilli. Täitsa koduaiast. Oi, nii armas. Vaadake, siin on matchivad outfitid. Ma pakun oma neid fotograafiteenuseid. Tund aega hiljem ja me ikka veel pildistame. Nii tore. Ja vaadake, kui ilus taevas. Oppime kukku. Tere kõigile, on kätte jõudnud suvi, nagu te näete. Ma siis sain 2 sellist koostööpakikest. Ma siis mõtlesin, et ma näitan teile natuke, mis siin sees on. Esimene on seik. Siin on selline ilus roosa pakend. Üks on selline training journal. See on tegelikult Ketrinile, sest tema on meil selline spordipõis. Selline training päeving. Päevik kind of thing. It fit on, eks ole? See peaks olema nagu produktiivsuspäevik. Saad oma produktiivset elu planeerida. Armastus ise endale. See on selline self-love kind of thingi. Ja täiega paljud soovitasid mulle seda. Väga palju lähekülg sellest, kuidas enda elu toredavaks muuta. Next up is Avstop. Ma tundub kogu aeg, et keegi maja. See oli ainuke värviline asja neil. No täiega võngun. Ja siis seda ma tahtsin ka valget, aga neil ei olnud kahjuks. Ja siin on kirjas. Vahel ma lihtsalt jalutan öisel vihmasel Toomemäel. Rüüpan taskust pilsnerit ja mõtlen, et olen luuletus. Sama. Me oleme jõudnud siia põllu peale kontenti pildistama. Kuidas saada puuke 1000 valor? Kõiki viimsed käivad kindlasti võilille põllu peal märkmiku täitmas on ju. Hello! Oi, kui sinine siin kõik appi. Igatahes ma käisin täna kontenti filmimas kuskilt põlla päeval. Mu püksid on üleni kollased selle õie tolmu pärast. Ja meid valiti siis Ketriniga turundusklubi juhatusse sügisest. Ja täna on siis väike Simman, kus on siis uus ja vana juhatus.
oleme jõudnud Karlovasse. Fun fact, ma elasin siin väiksena. See on Ants. Golfi õpetaja. Hello, uues Anni suvine. Igatahes, täna on jälle sõike vahva päev, kus me oleme Tiksuga filmima. Lõpuks on kätte jõudnud suvi, õues on üles mingi 20 midagi kraadi. Nii, ma sain lõpuks oma valged vansid karbist välja võtta ja mul on vaja teile oma outfiti näidata. See ürp, mis mul seljas on, kas on sõna üldse või? Kõlab nagu sõna, mis võiks kirjaldada seda riietuseselt. Igatahes, see on mega hea, sest nagu see näeb välja nagu seelik, aga tegelikult need on püksid, nii et rattaga on mega nais sõita. Tere, me oleme jõudnud siia keset põldu. Hakka nüüd selle vingesärgiga pilte tegema. Thank you. Hello! On kätte jõudnud neljapäev ja ma näen välja nagu ma ei oleks mingi kuu aega maganud. Aga mul on sõike stress relief, sest nagu mul oli täna kõige kohutavam eksam. Ja peale seda mul on veel 2 eksamit järgmine nädal. Ja siis ongi selle semestriga, selle õppeaastaga ühel pool. Ja ma hakkasin lambist ka neli saia tegema. Oi, ma filmisin siin paras, et sa oled nii lühike. Vaadake, kes kohale jõudis. No tere. Väga ratas. Ja täna me siis lähme Kelly sünnipäevale. Tema team party on erksad värvid. Ja siin on meie kingitus. Siin sees on Shotty Vöö ja siis siin on ta reisifond või tatuufond, ma veel ei tea. Also, Germol on kõige lahedam see outfit. Mis asjus? Nii, vaadake, ma tegin endale uued kulmud. No nii, vaadake meie lahedad outfitte. Mehed pildi peal nagu. Ui, see olid toga, jah. Sellega näo, sellega ei ole rattalukku. Nii, nüüd te storyboardide. Wow, tongid! Issa, kui palju neid on. One eternity later. Siin on veel 2 sünnipäevalast ja puha ja tipimeister Jürgen Weber. Wow, milline suur salatikaus! Sa oled nii värviline! Kallis Kelli, palju õnne sulle! Asu vorstid on veel külmad. Mida nii on võtta sellega? Okei, vaabank, ma võtan. Juhu! Aal on otskei. Oi, sa kõik on siin. Kõige parem outfit on palju õnne. Täna on meil siis selline nukkerpäev, kus Ketrin sõidab Ameerikasse. Vaadake, siin on kohalik kobras. Jõudsimegi kohale.